السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأشرف المرسلين. أما بعد. Хириял диналъул вацал, дустал, жамагӀат, жакъа нилъеда гъоркь бищун нилъер унтараб тема, нилъеда гъоркь камураб тема ккола берцинаб тӀабигӀат, берцинго цоцазе кӀалъай, нилъер агьлу, нилъер Дагъистаналъул агьлуха, цо гьаб хъачӀаб, климат сугӀаб, цоцадехун хъачӀав чилал нилъедаха, рижинго гьединавгиха. Амма нилъ кӀодо гьарун руго, нилъее Аллагьас рахӀматлъун кьун буго берцинаб тӀабигӀат, берцинаб тӀабигӀат нилъеда малъизе вачӀарав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъер дин, ислам, нилъедаха рукӀа-рахъин малъулеб къагӀида. إن أثقل شيء يوضع يوم القيامة في ميزان العبد, хӀакълъунго бищунго бакӀаб жоха къиямасеб къоялъ, лагъасул цӀадулеб мехалъ, цӀадулеб мехалъ, къиямасеб къо, гьеб ккола чиясул итогха, гӀумруялъул квер базе бакӀги гьечӀеб, ахиралда жив кӀанцӀизе бакӀги гьечӀебха, жиндирго гьабураб гӀумруялъ гьабураб гӀамалги, живги цохӀо хутӀараб бакӀ. Гьеб заманаялъ бищунго, бищунго чиясул цӀадирабазда бакӀаб жо бугилан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, خلق حسن, берцинаб тӀабигӀат. Чиясул гьаб берцинаб тӀабигӀат. وإن الله يبغض الفاحشة البذيء. Жеги хӀакълъунго аварагасул, Аллагьасул ццин бахъулаха чурукаб кӀалмацӀалъул. Чурукаб магӀнаха, жакъа нилъер тӀобитӀун араб рекъечӀого кӀалъай, чиясе хъачӀаб рагӀи аби, чиясул рекӀеда жиб унтулеб жо аби, гьединаб каламалдалъун кӀалъалев чиясул Аллагьасул ццин бахъулеб хӀакълъун бугилан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб мехалъ бищунго, бищунгоха нилъер чи гьагъаб берцинаб тӀабигӀаталде ругьун гьавизеги, берцинаб хасиятги, дин исламалиги чи куцезе бищун гӀагараб заман бугила гьитӀинаб заманха. Нилъеда эбел-инсудаха умумузда бичӀчӀизе, умумузда тӀадаб буго лъималазда малъизеха. Жакъа нилъер гӀисинаб гӀумачӀунеб гӀел буго, нилъеда малъизе тӀадаб букӀун нилъер лъималазда, нилъер лъимал куцезе берцинаб тӀабигӀаталдехун, берцинаб каламалдехун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго: «وأنا وحسن الخلق كهاتين في الجنة». Живги берцинаб тӀабигӀаталъулха, берцинаб гӀамал-хасияталъул бетӀергьанха, берцинаб тӀабигӀат бугев чиги гьаб кӀиябго килищ киниги рукӀине ругила алжаналда жанир. Нилъеда абулеб гьечӀо цоги жоха, нилъер захӀматан, нилъер цоги жо тӀадкъалда гьечӀо аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Берцинаб каламалдалъунги кӀалъан, гӀадамаздехун берцинго, жиндир тӀабигӀат-гӀамал берцинав чи, живгун цадахъ алжаналъув гьаб кӀиябго килищ киниги рукӀине ругила жив кӀиябго мадугьалихъ алжаналда жанир. «الحياء خير كله», абулеб цоги хӀадисалда. Ничха, нилъелъулги нич, кинаб рахъалъ жиб бугониги, гьеб лъикӀаб бугила. Кинаб рахъалъха, кванилъ букӀа, гӀадамазулъ букӀа, кинаб рахъалъ жиб лъикӀаб бугила абулеб ничгиха. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цоги хӀадисалда абулеб буго: «ليس منا من لم يوقر كبيرنا ولم يرحم صغيرنا». Нилъедасаха, МухӀаммадияб умматалдаса кколарила чӀахӀиязехун жинца адаб-хӀурмат, уважениеги гьабуларев, «ولم يرحم صغيرنا», гӀисиназехунги гурхӀуларев, гӀисиназехун гурхӀел-рахӀму гьечӀев чи. Жакъа нилъеца хӀисаб гьабизе ккола, нилъер гӀисиназе малъизе ккола. Чанги чи нилъер унтараб темаги буго, нилъеца лъимал мадрасалде кьола, школалде кьола, кирего кьола, амма нилъеда бичӀчӀула гьадал чи нилъеца цӀализе кьолел рукӀин. тарбия малъизе, лъималазда тарбия малъизе тӀадаб буго рукъор ругел эбел-инсуда. Тарбияги, гьадазда адаб малъизеги, кинабго малъизе тӀадаб буго эбел-инсуда. Гьанже гьеб жоги, гьаб эбел-инсуда тӀад бугеб тарбия малъиги, адаб малъиги, гьаб кинабго нахъе босун, жакъа къоялъ нилъеда бихьула, нилъер цӀарал гӀалимзабаз, нилъер дибирзабаз, жидерго гьабулеб динияб хӀалтӀиги тун, росулъ букӀунеб гӀемераб проблема нилъеда лъала. Гьабги тун хьвадула школазе. Гьединго учительзабаз букӀуна кӀудияб кӀвар. Учительзабаз гьабулеб букӀуна гьал нилъер лъималазда тӀад кӀудияб хӀалтӀи, нилъер лъималазда адаб малъизе, нилъер лъимал гӀадамал рахъизе. Гьеб мехалъ нилъеца щиб гьабулеб буго жакъа? Нилъеца нилъер рукӀине ккола гьеб суал. Жакъа рокъовги гӀодовун, диваналги вегун, дал учительзабиги, дал гӀалимзабиги, дал чиги обсуждатьги гьарун, дова ватсапалдасан цоцахъеги рехун, даб цо дазул ккараб гъалатӀги, дазул ккараб ошибкаги. Жакъа дица диналъе щиб гьабурабилан жаваб щай кьоларищинас? Жакъа нилъер гӀоло, нилъер бакӀалда буго жакъа гьанив тарав росдал дибирги, отдел просвещениялъул гӀолохъабиги, гьединго жакъа нилъеца Ассалам бикьул гӀолохъабиги руго къватӀир рахъун. Жидеца гьабулеб хӀалтӀулъа гъиналъул миллат гьечӀого, диналъул хӀалтӀул руго, гурищха? Жакъа нилъ гӀодор чӀун диваналги дал обсуждать гьарулел руго, гьеб мехалъ дазул бицул буго, дазул ккараб гъалатӀ цоцахъе ватсапалдасанги рехун, нахъа рокъорги ун даб бицул руго нилъ, гурищха? Гьебищ нилъер берцинаб тӀабигӀат? Жакъа нилъер росу буго кӀудияб росу, нилъер тӀадвукьа гӀемерав гьоболги вачӀулев, гӀемерал тукариги ругелха. ГӀемерав чиясул букӀуна зигари, нилъер жамагӀатха, КӀикӀундил жамагӀат, хъачӀал чи ругила, цоца нужердила гьечӀила гьаладердехун адаб. Гъура рехеса рачӀун, КамАЗица заман жо вообще бокьулареб жо КӀикӀун ячӀизе. Нухда КамАЗги чӀун, жив вукӀула нужер росулъа чиясул къварагӀги тӀубан даб КамАЗ бахъулев, жинида хьандулила. Вай. Гьеб жо нилъер тӀадачӀо гьоболасе хунги адабги уважениеги. Нилъеда лъала диналъул рахъ босичӀони, гӀаданлъиялъул рахъалъ умумуца кин гьаладер къимат гьабулеб. Гьобол кин кӀодо гьавулев вукӀарав? Лъабабилеб къоялъ къавулъ вачӀун гурони, гьоболасе цӀехолев вукӀунечӀо мун щибаб вачӀарилан. Жакъа нухда машин лъуматулан мун, нилъеца 5 секундалъ кавкав ккун абун, нилъеца рикӀкӀичӀеб жоги толаро, аричӀеб рагӀиги толаро. Гьединго цо дагьаб цебе нилъеда мух хӀалтӀуна бихьана. Гьаб мух хӀалтӀулел гӀолохъабазги абун буго, тӀуга рачӀинавуна чи жидер щибазе инавкъарамгина. Гьанже жакъа нилъер рахӀмат хӀункӀун буго бацӀцӀадаб асфальт. Гьеб киналего нилъ рачун жо буго жакъа берцинаб тӀабигӀат, берцинаб гӀамал. Жакъа мажгиталде хьвадун, какалги ран, чӀумалги кодор ккун, яги цо садакъаги кьун, даб дин тӀубадуларелъул. Диналъул аслаби киналго тӀуразаризе кколелъул. Жеги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго, щибаб умматалъе бугила цо-цо хасли кьун, нилъер умматалъе бугила нич кьун. Щайгурелъул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, квешго ричарав чи вукӀана. ШаргӀиял суалал росун, раб нилъер лъалаха некӀо гӀарабазул, раб бедуиналилан хадаза гӀалхул гӀарабалха. Дура гьанив цо-цо къай ккун чӀарав гӀарабал вукӀана. Дадинал чи рачӀараб мехалъ даз букӀа-букӀараб суал кколеб букӀун аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, как кӀалал хурхараб, гьеб мехалъ рацӀцӀалъал хурхараб, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цӀакъ нечун, прямо абизе кӀвечӀого, гьадинан-дадинан хӀалица бицуланила гьадаздаха, гӀемераб нечеялъха. Гьединго цоги хӀадис гьадаб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жиндир хьул бугила гьев мунафикъха. Мунафикъзаби нилъеда лъала авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чӀаго вугегӀан заман гьаб дин бачӀаралдаса нахъе, гьаб асхӀабзабиги, динги, хӀатта авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламги инеха. Гьалда, гьаб дин нилъехъа нахъе инелъун хӀалтӀулел рукӀарал чи руго мунафикъзаби. КӀвараб куцалъха. Гьев чиха жиндилъ нич бугегӀан мехалъ, гьев битӀун ккелилан хьул бугила жиндир абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьадав чиясухъа гьедагӀанги кутакалаха, жиндир заралги гьабураб, диналъеги дандечӀарав чиха, гьесулъ нич бугегӀан заманаялъ гьев чи витӀун ккелилан хьул бугила жиндир абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединго цоги хӀадисалда буго, лъабго качество бугилаха. Гьел гьеб лъабалго жо чиясулъ бугегӀан мехалъ, гьесдаса дуниялалъул рокъор гӀадамал рикӀкӀалъизе ругила. Къиямасеб къоялъха Аллагьасда цеве чӀараб мехалъ, гьеб лъабалго тӀабигӀат, лъабалго качество сабаблъун Аллагьас гьесие гӀазаб кьезе бугила. Щиб жоха кколеб лъабалго жо? Гьеб жо буго безнравственностьха, жиндир тӀабигӀат квешлъи, хъачӀлъи, гӀадамазехун кӀалъай, балагьи, гьеб мехалъ цоцазехун квешаб рагӀи аби. Бесстыдствоха, нилъелъ нич гьечӀолъи. Гьеб цоябгиха, лъабабго буго нич гьечӀолъиха, кӀиябгоха, ахирисеб буго нич гьечӀолъи, кьулахалъул магӀна, гьелда. Гьеб лъабабго жо чиясулъ бугегӀан мехалъ, дуниялалъул рокъорги гӀадамал рикӀкӀалъизе ругила гьесдаса, къиямасеб къоялъгиха, ТӀадегӀанав Аллагьас жиндие гьеб лъабаб жо сабаблъун гӀазаб кьезе бугила. КӀиабилебги нилъелъ жакъа къоялъ квешго камураб жо буго битӀараб бицин. Гьанже нилъецадаха щибан дица битӀараб бицула, чӀван къотӀунха, битӀараб бицулаго дица гьересиги бицуларо. БитӀараб бици гьадинаб букӀула. Жакъа дида рагӀараб буго цо хабар, дица гьадаб хабар берцинлъиялъе, гьадаб хабар тӀаде вачӀарав чиясдаха дунго берцин вихьизе, гьадав велъахъизе, гьадасул интерес ккезе, тӀадеги жубан, гьеб мехалъ берцинги гьабун бицунеб буго гьадаб хабар. Гьадаб бугила, гьебги кколеб бугоха гьереси бицин. Нилъер жакъа къоялъ квеш тӀубитӀараб жо буго даб. Нилъеда жибги гьересинанги кколареб, гьеб мехалъ бицун мехалъ тӀаде жубан даб гӀенеккарав чиясул интерес ккезе нилъеца жиб бицун. Гьеб хасиятги бугила шайтӀабазухъа нилъее жиб цебе бачӀарабха, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам рещтӀизегӀан гӀифрит букӀанила жиб зобалазе бахулеб, зобалазеги бахун, малаикзабаз бицулеб хабихъ гӀенеккуланила даб. Гьадаб хабар гӀадамазе гьоркьобги тӀубитӀизабун, гӀадамазе гьоркьоб кьал смутаги багъаризабун, рагъал рукӀуланила кидаго хва, гьадинаха тӀаде жубан бицун. Гьанже авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам вачӀиндал аварагас гьукъанила даб хадалъи, зобалазе бахиги гьукъанила. Гьанже нилъеда гъорлъ гъаб, нилъеда лъачӀогоха, нилъеда лъачӀого, нилъеца хӀисаб гьабичӀого тӀубитӀун букӀула гьадинабщинаб жо. Щинав чияс хӀаракат бахъизе ккола цо-цо жоха. Жакъа цо тӀабигӀатал ачӀи гьабун, метерисда цо ачӀи, жинди-жинди щинав чиясда бихьизе ккола жакъа мадугьаласулги, гьудуласулги бихьичӀого гъалатӀ, жини-жинир гъалатӀ бихьизе ккола. Гьиммаха лъикӀ ккола тӀабигӀат. Жакъа дица дирго рукъусан, дирго нафсалдасан битӀизабулеб бугонани ошибка, метерисаб къоялъ, дов мадугьаласеги, дов гъура цере ругел тӀад тарав чиясеги дир эрга щоларо. Жакъа нилъеца щинав цоясха, щинав цоясда тӀадаб буго жинди-жиндир нафсалдасан байбихьизе. Иншаллагь, имма гьанилъ чияде регӀила. Гьединго цоги хӀадисалда абула аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас: «Инна ссидкъа ягьди илал бирри», хӀакълъунго битӀараб бициялъ ритӀухълъиялда тӀуритӀулила. «Ва иннал бирра ягьди илал жанна». Гьагъаб битӀараб бициялъ, лъикӀлъиялъ чиги алжаналде вачунила. «Ва иннар ражула ла ясдукъу хӀатта юктаба сиддикъан». ХӀакълъунго чиясха битӀараб бицунила, гьадин битӀарабги бицун хьвадулила чи, Аллагьасда аскӀовха сиддикъанилан муха, сиддикъ ритӀухъавилан хъвазегӀанха. Абу Бакар асхӀаб киниги, Аллагьас нилъ киназего гьедин малъун рукӀине тавфикъ кьеги. Гьединго гьереси бицулев чиясги гьереси бицулила, гьереси бицулев хва гьереси бицулев, гьеб мехалъ гьадаб жиндирго гьереси тӀад ккураб мехалъги гьадаб гьерсидаса лъутизеги бицулила гьадав чияс гьереси. Гьагъадинан гьереси бицулаго бицулгин вукӀуна гьав чи, Аллагьас аскӀов хва гьерсихъанила хъвазегӀан. Гьеле гьеб гьересиялъ гьев чиги жужахӀалъув вачунев. Гьелдасан ккана. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ккеда абуго, нужеца тӀаде босейила цо чанго жо тӀубазе, жинца нужее, жинцаги тӀаде босулеб бугила, нужее алжан щвелилан муха. Щиб жо гьеб? Хабар бицулаго, кидаго гьаб битӀараб бицедин нужеца. Хабар бицулаго, битӀараб бицедин кидаго. РагӀи кьураб мехалъ, рагӀиги тӀубазабедила. РагӀи кьураб мехалъ, цо пуланав чиясе нилъеца рагӀи кьедал, гьеб рагӀиги тӀубазабедила нужеца щиб кканиги. Щайгурелъул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бищун простой ха, бищун простой чиясеги жинца рагӀи кьедал, авараг чӀун вукӀанила, гьадаб къотӀи гьавураб бакӀалда, гьадав чи вачӀизегӀан, ахирисеб хьул къотӀун гьадав чи вачӀинарилан жинда ракӀалде ккараб мехалъ гурин нахъе улароан. Жакъа нилъер умагьа ахӀула цо щуго секундалъ, гьав чи кватӀаман мунго чӀила жуги гьанила нахъейилан гьабун къотӀи хвезабула нилъеца. Вихьулищ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кигӀанги простой чиясе жинцаха рагӀи кьедал, гьадав чи вачӀиялдаса хьул къотӀизегӀан чӀуланила гьадав чӀун. Гьединго нилъеда божараб жоха, къайи букӀа, яги цо хабар букӀа. Нилъеда гӀемер чияс абула, жинца божараб къотӀи тӀубазабулила, амма нилъеда кӀочола гьанаб божараб къотӀуда гьоркьобе, божи гьабураб къотӀуда гьоркьобе, гьадаб бицараб хабарги. Вореги, дуца бицугенан бицараб хабар, гьадабги ккола нилъеда аманат, гьадабги нилъеца тӀубазабизе ккола. Вореха, дуде аманатин абураб жо нилъеца бицараб хабар букӀа, гьадаб жо нилъеца цӀуничӀунани, гьебги нилъ гьеб къотӀи хвезабураб ккола. Гьединго жеги абулеб буго, цӀунидна нужеца нужерго гӀаврат хӀарамалдаса. ХӀарамаб жо гьабиялдаса гӀавратги цӀунидила, бералги цӀунидила, бегьулареб бакӀалде балагьиялдаса. Бегьулареб жо бихьиялдаса нужерго бералги цӀунидила. Квералги цӀунидила хӀарамаб гьабиялдаса, зулму гьабиялдаса. Щайгурелъул жакъа нилъеда лъала, цо чи загӀипав вукӀула, цо чи къуватав вукӀула, гӀемераб бихьула, гӀемер рагӀула, загӀипавха, загӀипав. Гьеб мехалъ нахъа чи гьечӀев чиясухъа бахъула, жакъа букӀараб жо бахъизе бегьула, хӀал гьабун кьезабизе бегьула дасда, гьеб мехалъ гьагъаб жо зулму буго. ГӀалимзабаз абулеб буго, Аллагьасда цебеха жуде 70 хӀакъ букӀизе бокьанила, цо чиясдаха цо хӀакъ жудеда букӀизегӀан. Щайгурелъул Аллагьха къиямасеб къоялъха лъикӀаб гӀамалазалъун яги тавба гьабиялдалъун, щиб гьабунлъунгиха, цо нилъер, цо жониги сабаблъун нилъеда тӀаса Аллагь ккунеб рес бугила, амма гьадав нилъеца зулму гьабурав, нилъеца нилъер хӀакъ тӀад бугев чи, гьадав чи нилъедаса вичӀуларила, гьадаб жо нилъеца кьечӀого, гьадаб жо дас нилъеца гьадав чи рази гьавизегӀан, гьадаб кигӀан Аллагьасда гьарданиги, гьадабги нилъедаса угьарила. Гьедин жеги абулеб буго цоги хӀадисалда, бусурманчи бусурманчиясе хӀарамаб бугила. Щайгурелъул бусурманчиясул биги, бусурманчиясул къадруги, бусурманчиясул магӀишатги. Бусурманчи чӀвазегиха, дасе зарал гьабизегиха, гьединго гьадасул къадру. Нилъеда гӀемер вихьула жакъа гӀодор чӀараб бакӀалда, мажлисазда, цоги цо букӀараб ракӀарахъаралда, нилъеца нахъе къачӀого, гьеб мехалъ расги ургъичӀого абула, букӀараб рагӀи абула, букӀараб жо бицула. Нилъ балагьуларо дав чиясда даб унтулебищ, унтуларебищ, гьадав чиясе нилъехъан зарал кколеб бугебищ, главный жо, нилъер аскӀор ругел чи релъахъеги, гьаниб нилъер рекӀел мурадги тӀубан. Дав данде вугев чиясул данде жаваб кьезе кӀунгутӀи букӀула, дасухъа хабар бицей лъаларев вукӀула. Гьеб мехалъ дадинав чи нилъеца бакӀги ккезавун какула, гьаб махсарги ккола, гьеб жоги нилъер лъазе ккола хӀарамаб иш гьабуги. Гьединго магӀишатгиха, мал, мусульманчиясул мал. Жакъа нилъеца, нилъеда гьоркьоб цӀакъ битӀараб жо буго хуракьалъулгиха. Гьебмехалъ гӀи-буцаялъулъ букӀула. ГӀужал камун, гьебмехалъ. Хуракьалъул букӀула гӀемерисев чиясул 50 сантиметр рахъ бугила рехун. Гьебги нилъеда лъазе ккола. Миллиметр батаниги, къиямасеб къоялъ нилъеца гьеб жо жаваб кьезе кколел. Жакъа дуниялалъул рукъоб метр дав чиясе кье лъикӀаб, нилъее метер къиямасеб къоялъ дав чиги вачӀун, нилъер гогони баччизегӀан, гарбида баччизабулел Аллагьас гьадин нилъеда, гьадин нилъеца бахъараб ракь дав чиясул. Гьел, гьаб кинабго жо, яни нилъ рачулеб жо ккола нилъер динха, исламияб дин. Нилъеда бихьула жакъа къоялъ гӀемер-гӀемераб батӀияб информация буго, букӀараб жо буго жакъа ютубал буго, батӀа-батӀа социальный сетал буго. Цо дагьабниги жо лъаларевха, цо дагьабниги даб жо абурав чи хӀайран хутӀула, кинасда хадуб кина, жакъа щибдай гьабилайилан муха. Гьелъие хӀайран хутӀуларищха жакъа букӀарав чияс, жакъа цояс гьадин бицуна, метер цояс дас бицараб хвезабула. АлхӀамдулиллагь, жакъа нилъер духовное управление буго, Агьлу-сунна ва жамагӀа. Агьлу-сунна ва жамагӀа буго нилъер духовное управление. Жакъа нилъер рахӀмат гьункӀураб бакӀ буго гьаб. Гьабазда нахъ рилълъанани, нилъ мекъи кколаро киданиги. Нилъер русуги буго нилъеда, лъикӀал гӀалимзаби руго, чӀахӀиял гӀалимзаби руго, нилъер суал кканани аскӀор ине. Нилъер ютубги, имаха цоги бакӀалеги ун, информацияги дарсалги русизе ккараб бакӀ гьечӀо нилъер русу. Жакъа нилъер русулъ руго чанги кӀуде-кӀуде гӀалимзаби, цогидал районал жидехъ гӀашикъ. Нилъеца бицула, жакъа бицула, Шарабдин устар вукӀанила, МухӀаммад-хӀажа вукӀанила, има цоги гӀалимзаби рукӀанила цӀаларал, имаха нилъ-нилъ бицула. Нилъ бицичӀого рукӀизе жакъа нилъерго гӀалимзабазул къимат гьабизе ккеларищ? Метерисеб къоялъ нилъер лъималаз, нилъеца гьабичӀила дазул къимат, ун вугила дал, имаха хванила бицичӀого рукӀизе. Жакъа щиб къоялъеги нилъее гӀелмуялъул дарс бусизе ин гьадувал мадрасаги. Чан чи вачӀун нилъее, нилъеца абула, ункъабищал классалги рукӀун цӀалараб Къуръан, жидеца цӀалунги рукӀани жидеда лъалила. Нилъер лъазе ккола, нилъер бакӀ хисиялдалъун, нилъер хабар гӀемерлъанагӀан, нилъер кӀалзул цӀалиги, къираатги, хӀарпги хисулелъила. ХасмухӀаммад-хӀажи, нилъер лъала кӀудияв Къуръаналъе изну кьурав чи вугоха цӀализе. Гьагъав чияс лъагӀалил чанго нухалъ проверка гьабула Къуръаналъ. Гьединго Къуръан цӀалулел мугӀалимзабазги гьабула. Гьединго гӀалимзабазги гьабула, жидерго Къуръаналъулги гьабула, АлхӀам-АттахӀиятуялъулги гьабула проверка. Щуго лъагӀалил жаниб цо нухалъниги нилъеда тӀадаб гьечӀищ гьабизе? ТӀоцебесеб иргал дунги, хадур нужги, цо къоялъниги гьанурги мугӀалимзабазда аскӀореги ун, нижер алхӀам битӀизабе, нижер аттахӀияталда проверка гьабе, гьеб мехалъ. Хобалалъе ун, нилъеда щинав чиясда лъала къул тӀаде кколеб заман. Нилъер гӀагарал хола, гӀунтӀарал хола, хвараб къоялъ, гӀагарлъи хвараб къоялъ чияхъ гьев ккеричӀого, ГӀамма, Ясин, Табарака цӀалун бажарулеб хӀал букӀине ккеларищ? Дуба щуабилеб классалдаги, дад цебегоги цӀалараб Къуръаналъул пайда щиб жакъа нилъеца гъурун бачун бугеб мехалъ. Лъабго къулгьу цӀалун кӀел лъикӀаб буго, жакъа лъун халадеги гъурун бачизегӀан. Даб мекъи-мекъи цӀалун нилъее гӀазаб гуреб жо кӀоларо Къуръаналъ. БитӀун цӀализе хӀаракат бахъин ккеларищ? Жакъа сордо кӀудияб мехги буго, букӀанагӀан малъизе чиги руго. Жакъа нилъ малъи чияс аскӀове чӀухӀизе бегьилищ? Жакъа нилъер проблемалъун бугеб жо буго, мунагьги, гьеб мехалъ, ошибка гьечӀев чи вукӀаралъун. Жакъа цо лъикӀав, кӀудияв гӀалимчиясул цо гьитӀинаб мунагьги босун, гьадаги босун цоцахъе хьвадилел рукӀун. Гьадин хьварищила, гьадинаб бугила абулебила. Ва нилъерго щиб балагьула жакъа нахъа бугеб къандалъугӀан мунагь. Нилъеца гьабулареб жо щиб бугеб? БукӀана анкьун Аллагьас нилъер рахӀмат, букьухъе тунги руго. Гьеб мехалъ, Жакъа нилъее динги гьабизе, цоги жуги гьабизе гьукъун чи щив? Киб бабула, нилъее дила зулму бугила, нилъее щиб нилъее гьукъун бугеб? Дуца как багенан лъица бугеб, цӀалугенан лъица бугеб. Имахал. Ютубги цоги жугелъул балагьизе, щиб нилъее бугеб гӀолар жо, жакъа букӀана нилъее гӀабизе битӀун буго. Гьаниб ХӀасан-хӀажиясул дарс букӀула. Гьанже, иншаллагь, гӀумралъе вачӀун байбихьила ХӀасан-хӀажияс. ХӀасан-хӀажиясул дарс букӀула, рогьалил какда, рогьалил какда. Щинаб какда букӀула вагӀза. Гьединго рогьалил какдаса хадуб мадрасалъ лъула. АскӀов вачӀав чиясде дарс гьезе хӀадур гьабал букӀана мутагӀилал нилъер. Жакъа къоялъ рилълъун нилъеца, дуре рилълъун, гьанир рилълъун, харбалги рицун, питна рекӀизе бегьилищ? Гьас гьадинаб ругила, дас гьадинаб. Жакъа хӀадисазеги, има Къуръаналъул аятазеги нилъ раккизе кканани, нилъер как битӀун бугебищ? Нилъер какил рукнаби лъалебищ? Нилъер каки чуризе битӀун лъалебищ нилъеда? Нилъерго хварав чи чурулеб къагӀида лъалебищ нилъеда? БитӀун Къуръанги цӀалун, Къуръаналъул тажвидги махражги кинабго бахъулеб къагӀида лъазе ккеларищ? Жакъа битӀун алхӀамги цӀаларев, имахал цоги жуги гьабулев чи векерун, гьуе хӀадисазеги, гьавкивеги ун, эбила кӀучӀаб гьечӀила, гьеб хӀадисила достоверный гьечӀин абизе кканани, нилъ рахунищ ругел гьеб уровень? Аллагьас нилъер киназего хӀакъал-хӀакъал гьункизе, батӀула-батӀулал гьункизе тавфикъ кьеги. Ккараб-тараб цо тӀаса лъугьа. Аллагьас битӀараб тӀуритӀе кино. АлхӀамдулиллагь.